Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'rifat hati terhadap Allah subhanahu wa ta'ala. Terbuka mata hati memperlihatkan kepada kamu akan hampirnya Allah subhanahu wa ta'ala. Penyaksian mata hati memperlihatkan kepada kamu akan ketiadaan kamu di samping wujud Allah subhanahu wa ta'ala. Penyaksian hakiki mata hati memperlihatkan kepada kamu hanya Allah yang wujud. Tidak terlihat lagi ketiadaan kamu dan wujud kamu. Apabila hati sudah menjadi bersih, maka hati akan menyinarkan cahayanya. Cahaya hati ini dinamakan nur kalbu. Dia akan menerangi akal, lalu akal dapat memikirkan dan merenungi tentang hal-hal ketuhanan yang menguasai alam dan juga dirinya sendiri. Renungan akal terhadap dirinya sendiri membuatnya menyadari akan perjalanan hal-hal ketuhanan yang menguasai dirinya. Kesadaran ini membuatnya merasakan dengan mendalam betapa hampirnya Allah subhanahu wa ta'ala dengannya. Lahirlah di dalam hati nuraninya perasaan bahwa Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa mengawasinya. Allah subhanahu wa ta'ala melihat segala gerak-geriknya, mendengar petuturannya, dan mengetahui bisikan hatinya. Jadilah dia orang mukmin yang cermat dan berwaspada. Di antara sifat yang dimiliki oleh orang yang sampai kepada martabat mukmin ialah: yang pertama, cermat dalam pelaksanaan hukum Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kedua adalah hati tidak cenderung kepada harta, merasa cukup dengan apa yang ada, dan tidak sayang membantu orang lain dengan harta yang dimilikinya. Yang ketiga, bertaubat dengan sebenarnya taubat nasuha dan tidak kembali lagi kepada kejahatan. Yang keempat, rohaninya cukup kuat untuk menanggung kesusahan dengan sabar dan bertawakal kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan yang kelima ialah kehalusan kerohaniannya membuatnya merasa malu kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan merendah diri kepadanya. Orang mukmin yang taat kepada Allah, kuat melakukan ibadah, akan meningkatlah kekuatan rohaninya. Dia akan kuat melakukan tajrid, yaitu menyerahkan urusan kehidupannya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dia tidak lagi khawatir terhadap sesuatu yang menimpanya, walaupun bala yang besar. Dia tidak lagi meletakkan pergantungan kepada sesama makhluk. Hatinya telah teguh dengan perasaan ridho terhadap apa jua yang ditentukan Allah subhanahu wa ta'ala untuknya. Bala tidak lagi menggugat imannya, dan nikmat tidak lagi menggelincirkannya. Baginya, bala dan nikmat adalah sama, yaitu takdir yang Allah subhanahu wa ta'ala tentukan untuknya. Apa yang Allah subhanahu wa ta'ala takdirkan, itulah yang paling baik. Bala tidak lagi menggugat imannya, dan nikmat tidak lagi menggelincirkannya. Baginya, bala dan nikmat adalah sama, yaitu
takdir yang Allah Subhanahu wa ta'ala tentukan untuknya. Apa yang Allah takdirkan itulah yang paling baik. Orang yang seperti ini senantiasa di dalam penjagaan Allah, karena dia telah menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala kurniakan kepadanya keupayaan untuk melihat dengan mata hati dan bertindak melalui petunjuk laduni, tidak lagi melalui pikiran, kehendak diri sendiri atau angan-angan. Pandangan mata hati kepada hal ketuhanan memberi kesan kepada hatinya, qalbu. Dia mengalami suasana yang menyebabkan dia menafikan kewujudan dirinya dan diisbatkannya kepada wujud Allah Subhanahu wa ta'ala. Suasana ini timbul akibat hakikat ketuhanan yang dialami oleh hati. Dia merasa benar-benar akan keesaan Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan sekedar mempercayainya. Pengalaman tentang hakikat dikatakan memandang dengan mata hati. Mata hati melihat atau menyaksikan keesaan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan hati merasakan akan keadaan keesaan itu. Mata hati hanya melihat kepada wujud Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak lagi melihat kepada wujud diri sendiri. Orang yang di dalam suasana seperti ini telah berpisah dari sifat-sifat kemanusiaan. Dalam berkeadaan demikian, dia tidak lagi mengandalkan peraturan masyarakat. Dia hanya mementingkan soal perhubungannya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Soal duniawi seperti makan, minum, pakaian, dan pergaulan tidak lagi mendapat perhatiannya. Kelakuannya boleh menyebabkan orang ramai menyangka dia sudah gila. Orang yang mencapai peringkat ini dikatakan mencapai makam tauhid sifat. Hatinya jelas merasakan bahwa tidak ada yang berkuasa melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan segala sesuatu datangnya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Rohani manusia melalui beberapa peningkatan dalam proses mengenal Tuhan. Pada tahap pertama, terbuka mata hati dan nur kalbu memancar menerangi akalnya. Seorang mukmin yang akalnya diterangi nur kalbu akan melihat betapa hampirnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia melihat dengan ilmunya dan mendapat keyakinan yang dinamakan ilmu yakin. Ilmu berhenti di situ. Pada tahap kedua, mata hati yang terbuka sudah boleh melihat. Dia tidak lagi melihat dengan mata ilmu, tetapi melihat dengan mata hati. Keupayaan mata hati memandang itu dinamakan kasaf. Kasaf melahirkan pengenalan atau ma'rifat. Seseorang yang berada di dalam makam ma'rifat dan mendapat keyakinan melalui kasaf dikatakan memperolehi keyakinan yang dinamakan ainul yakin. Pada tahap ainul yakin, ma'rifat gaib, dan dia juga gaib dari dirinya sendiri. Maksud gaib di sini adalah hilang perhatian dan kesadaran terhadap sesuatu perkara. Beginilah hukum ma'rifat yang berlaku.
ma'rifat lebih tinggi nilainya dari ilmu pengetahuan. Ilmu pengetahuan adalah pencapaian terhadap persoalan yang terpecah-pecah bidangnya. Ma'rifat pula adalah hasil pencapaian terhadap hakikat-hakikat yang menyeluruh, yaitu hakikat kepada hakikat-hakikat. Tetapi penyaksian mata hati jauh lebih tinggi dari ilmu dan ma'rifat, karena penyaksian itu adalah hasil dari kemauan keras dan perjuangan yang gigih, disertai dengan upaya hati dan pengalaman. Penyaksian adalah setinggi-tinggi keyakinan. Penyaksian yang paling tinggi ialah penyaksian hakiki oleh mata hati. Dia merupakan keyakinan yang paling tinggi dan dinamakan hakul yakin. Pada tahap penyaksian hakiki mata hati tidak lagi melihat kepada ketiadaan dirinya atau kewujudan dirinya, tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala dilihat dalam segala sesuatu, segala kejadian, dalam diam dan dalam tutur kata. Penyaksian hakiki mata hati melihatnya tanpa dinding penutup antara kita dengannya. Tiada lagi antara atau ruang antara kita dengan dia. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman yang artinya, dan dia Allah tetap bersama-sama kamu di mana saja kamu berada. Al-Quran Surat Al-Hadid ayat 4. Dia tidak terpisah dari kamu. Penyaksian yang hakiki ialah melihat Allah Subhanahu wa ta'ala dalam segala sesuatu dan pada setiap waktu. Pandangannya terhadap makhluk tidak menutup pandangannya terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah makam keteguhan yang dipenuhi oleh ketenangan serta kedamaian yang sejati dan tidak berubah-ubah. Bernaung di bawah payung yang maha agung dan ketetapan yang teguh. Pada penyaksian yang hakiki tiada lagi ucapan, tiada bahasa, tiada ibarat, tiada ilmu, tiada ma'rifat, tiada pendengaran, tiada kesadaran, tiada hijab dan semuanya sudah tiada. Tabir hijab telah tersingkap, maka dia dipandang tanpa ibarat, tanpa huruf, tanpa abjad. Allah Subhanahu wa ta'ala dipandang dengan mata keyakinan, bukan dengan mata zahir atau mata ilmu atau kasaf. Yakin, semata-mata yakin bahwa dia yang dipandang sekalipun tidak ada sesuatu pengetahuan untuk diceritakan dan tidak ada sesuatu pengenalan untuk dipamerkan. Orang yang memperolehi hakul yakin berada dalam suasana hatinya kekal bersama-sama Allah Subhanahu wa ta'ala pada setiap ketika, setiap ruang dan setiap keadaan. Dia kembali kepada kehidupan seperti manusia biasa dengan suasana hati yang demikian, di mana mata hatinya senantiasa menyaksikan yang hakiki. Allah Subhanahu wa ta'ala dilihat dalam dua perkara yang berlawanan dengan sekali pandang. Dia melihat Allah Subhanahu wa ta'ala pada orang yang membunuh dan orang yang kena bunuh. Dia melihat Allah yang menghidupkan dan mematikan, menaikkan dan menjatuhkan,
menggerakkan dan mendiamkan. Sebagaimana firman-Nya di dalam Al-Quran yang artinya, maka yang sebenarnya bukan kamu yang membunuh mereka, akan tetapi Allah lah yang membunuh mereka, dan bukan kamu yang melempar ketika kamu melempar, tetapi Allah lah yang melempar. Al-Quran Surat Al-Anfal ayat 17. Tiada lagi perkaitannya dengan kewujudan atau ketidakwujudan dirinya. Wujud Allah Esa, Allah subhanahu wa ta'ala meliputi segala sesuatu.